onda, mi gente bonita, preciosa? Espero que estén bien todos, pasándosela chéverísimo o bacano o padre o super uff. como sea, however you are doing. Hope you are doing great. Míralo, el bilingual. Anyways, hoy estaba yo pensando y seguía pensando y tenía que pensar antes de pensar de lo que iba a pensar, pero me puse a pensar ¿qué pasaría si este mundo se escuchara así? Entonces me puse a pensar y me di cuenta de cuán o qué importante es el sonido. Entonces dije, ¿por qué no yo hablo de los sonidos, pero ¿por qué no mejor yo hago sonidos? Entonces, lo que va a pasar aquí es, yo voy a hacer algunos sonidos y yo quiero que ustedes los identifiquen qué sonidos son. Y luego, quiero que ustedes me digan cuáles sonidos ustedes hacen. Pero sí, vamos a hablar de sonidos. ¿Qué estoy diciendo? De cualquier sonido. O sea, ay, ¿qué tengo aquí? Oh, el sonido de la barba. La barba. Focus. Vamos a enfocarnos a saber de lo que estamos hablando. Bueno, vamos a empezar por el primer sonido. El sonido de la risa. No, ese es el sonido de alegría de mi corazón. Un corazón lleno de gozo. Primer sonido. First sound. ¡Tenemos, hermanos! Por el segundo sonido. Otra vez. Creo que mis lentes están un poco sucios. Deja limpiarlos. ¿Qué les parece ese sonido? Bastante... Oye, ¿qué cosas tan más raras haces tú, güey? O sea... ¡Wow! Tercer sonido. Cuarto sonido. ¡Ay, caray! Ahí fueron dos. ¡Dos por el precio de uno! ¡Sí! ¡Así me gusta! Aquí mis chicharrones truenan. Chicharrones truenan. Chicharrones truenan. Quinto sonido. This might be a little freaky, but we all love it. It's the sound of laughter. El sonido de la risa de los niños. Pero ¿por qué estás diciendo esas cositas? Mi nombre es Juan y me gusta mucho reírme. Ay, Juanito, como que te ríes mucho, ¿no, mijo? Pero está bien, pues, whatever. La risa de los niños. Es que a veces
contrataciones, mariachi, all in one, trumpet. Imagínate, o sea, güey, ¿cuánto dinero no ganaría? So that's it. Sound. So remember, sound is important. Importante. On that note, I'm gonna leave you guys with a really cool quote. And I want you guys to tell me who came up with this quote? ¿Quién? O sea, ¿quién? Lighting makes no sound until it strikes. Dude! Whoa! That was deep, bro! Oh man, that was deep, man. Whoa. So that's it for me today, guys. Si te gustó este video, por favor dale like, compártelo con tus amiguitos, tus hermanitos, tus tíos, tus abuelos, el perrito Bobby, el perrito. Ponlo en tus favoritos y no se te olvide, please do not forget to subscribe. Hope you guys have a great day, and it was awesome to be here, and cuídense mucho. Till next time. Dude! Whoa! That was deep, bro! Oh man, that was deep, man.